I just want see how he's stopping. Good skill. You get good skill. You get good skill, man. Cocky dirty gyal a hype up himself a gwaan like a fi him house. Mi seh, gyal, memba seh a fight a fi mi. Just tek off a fight and lef him wid di bloodclaat kitchen and bathroom. Dirty gyal. Gone, mi gone lef him a now. No, come up, man, come up. Go along a road. Ah, man, when gyal a hype up demself, a dis a do dem. Dirty coolie. Go fi di house. Go along wid it. Bloodclaat, come, watch ya. A fi mi type a shirt dis, a mi weh wear come yah hang up. Den how unu mek people dem look pon mi look so? Yes, sir. Watch ya, watch ya, watch, oh, come here, watch ya first. Look how di man, di man who nuh do dem bumboclaat ya, yeah, man. Come here first. Yes, sir. Watch ya, mek mi show yuh something, man. Let's come here, sir. All right, watch ya, see there. A mi dis inna di bumboclaat jersey shirt and mi shorts. Look how di man dem mek mi look. Bumboclaat. Move dem deh phone deh from mi, God. If yuh nuh see seh a trouble, trouble, a trouble all di way round. If yuh nuh see it inna country and town, if yuh nuh see it urban or rural, if yuh nuh see it, it a trouble, a trouble. A mi seh trouble, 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 trouble. Tek up unu funeral, tek up unu dead. Boom, put it where it ought to be. Put it where inna di fire, yuh see. Cyaan tek it a bury a put it pon we. And a search fi we inner man fi poison we wid unu dirty, ambitious corruption. We nuh know bout unu evil, and unu evil unu come throw down pon we wid unu lazy sort a family. Ungrateful duppy is ungrateful duppy family. Coming from di Nabot family dem. Fi dem a drunk and all dis ting, monkey and all alligator, and dem a family. Waan fi come force we out, we a human being, and lost education of demself, and come wid some idiotic something, a ship and a drop down a hellfire, a live off a life and cruel against it. He tell mi weh a come out a dat. Den di practical mi waan fi live off a, and burn up di theoretical. Mi seh a di practical mi waan fi live off a, and yuh fi burn up di theoretical. Mi seh a di practical mi waan fi live off a, and fi burn up di theoretical. And mi mean burn up di theoretical now. Mi nuh want yuh a stabilize pon mi, cause it a cost mi too much money. And whole heap a energy and ungrateful like a wah. Yuh waan fi pay bill no way around. Want everything inna country and town. Want it from freely. Want big house, big car, big life. And know where it coming from. Hey, eesh. Eesh. Yeah. Yuh have to go pay 100 billion, yuh know. Come here. Somebody. Move. Move forward. Mi seh move forward, Danny. Danny, move forward. One Cuthbert. Yeah, one Cuthbert pon di block. Alright. One girl carry him pussy come gi mi. But it happen dat mi and him mek plan, but mi never know seh bwoy, him gone yard before mi. And him carry him pussy come put down pon di bed. So, mi seh to him seh, "Value yuh pussy." Him seh a 50. Mi seh, "Alright, nothing nuh wrong wid dat. Mi nuh seh yuh nuh worth 50, but mi, memba seh a trust mi nuh trust yuh, yuh know. Mi haffi test it first. Yeah. And my first price a 20. So mi seh, if yuh mek good, mi gi yuh 50 and go up di line. But gi mi first chance fi 20 for a likkle yam tick mi cut inna bush and so forth. Mi nuh have no other way out to survive." Yeah. Yeah. And him seh a 50 him want, and mi seh, "No, a 20, but yuh nuh get di money till 2 weeks time." Yeah, yuh know, bloodclaat gyal come out di house and go weh. But it better him mek mi fuck it fi 20 for. Him a get it. Yes, when mi come back, him haffi get him money. Hold di phone like dis now. Alright, di phone hold like dis. But a mi a talk to dem, eh? No. Just hold di phone like dat. Yeah. Bwoy, yuh slow though. Mi swear I'm a hungry, hungry man, dat man, yuh know. Dat nuh have nothing fi do to mi, 'cause if mi never deh yah, rum yuh a go buy. But yuh tell mi seh, yuh tell mi seh I come today. As mi a gone, as mi a gone somewhere, gone, mi dinner deh pon fire. No dinner woulda deh pon no fire, Jerome. Something wrong wid yuh, yuh know, 'cause yuh nuh cook. Jerome, no dinner woulda deh pon no fire. Where yuh going now? Where yuh going now? A nuh turn mi haffi turn, turn mi a go. Where yuh? Come on, go out. Some better. Yuh tell mi sometime? No, because mi cyaan tired a yuh, 'cause yuh have di money. I'm tired a people. Mi never miss yuh. It tek Kingston to a place. A man gi yuh dinner one time, di next 6 months before him gi dinner again, yuh know. A beg yuh go beg dinner. Oh, a town dis, yuh know. But mi like yuh nuh realize seh a town a deh. But money run town. Cyaan stand yuh. Alright, yuh know, Bella. Yuh alright, but when night come, mi nuh have nothing fi eat. Judgment turn on pon mi. Yuh too extra bout night time coming on nothing fi eat. No, mi seh suppose. Oh, oh, oh. Mi think yuh seh night. Nah, no. So mi haffi mek sure seh di night come, even have a likkle bowl a chicken, chicken foot. How much days, chicken. Days yuh a go? Di lady dem nuh have no meat, yes, man. Dem nuh have nobody fi help dem fi get di good, get in di goods. Yuh seh car a bomb and yuh deh inna car. So next exaggeration about buy license, yuh know. Mi nuh buy mi license, but yuh, oh, yuh know seh car a bomb, so di exaggeration. Yuh want mi get a book fi revise? Plane a bomb, truck a bomb, di whole a dem a bomb, a kinetic energy. Mi know, but mi a seh, yuh seh yuh nuh go inna car. See yuh friend shop deh. Yuh never seh mi nah go inna car. See yuh friend shop deh. But all, but all who a love dem car. Yuh see all yuh, yuh cyaan. Oh. Mi a animal fi yuh tame, mi a cow. Yuh cyaan tame. Mi a cow, mi a donkey, mi a goat. Look how yuh country talking. Yuh cyaan tame. Mi nuh understand wah yuh mean by dat, yuh know, 'cause mi see dem tame horse and cow and donkey. Mi look like dem something deh? But yuh cyaan tame. Mi a cow and donkey. Mi a horse. If a country girl talking to bloodclaat, girl talking to bloodclaat from country. I come and tell city man about taming. Yuh cyaan tame because di woman come round yuh likkle and Which woman dat? Yuh dash mi weh. Yuh dash mi weh, yuh see it deh? Di last time I fuck hungry. See, di last time I fuck hungry, mi first children dem mother inna war. Nuh change di topic, yes, upon mi and di woman. Mi and di woman dash yuh weh. Mi nah fuck pon hungry belly. Mi nuh seh fi do dat. Don't fuck a day. Day fuck nuh sweet. Sun deh inna sky and high. Bwoy, yuh pay. Mi nuh know how unu parking nuh deh yah so. Di people dem nah fuck a day. 'Cause day fuck nuh sweet. Sun hot inna sky, look like yuh a fuck. And when night come, yuh nuh have no dinner. I don't know how dem block off di road deh so, yo. And yuh haffi go out deh now. Yuh cyaan go up deh so, oh, what is it? Oh, yeah, mi a go out deh. So yuh haffi go out deh. Yeah. So yuh haffi go out deh. Yeah. So yuh haffi go out deh. Yeah.